Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adijja Ruáingga maa, boin, baf, báiyain, onora bekkún gom asó bóli acá gorír. Hás gorí zasé aijja cúkkurbaré onora bekkúnore zasé zuwar dawot, onora bekkún, añára onora bekkún aijja zuwar zaiyum bóli acá gorír. Tóile thík asé, cúkuriya. Aijja bicí bála din, nekkar din. Toi aijja añí onorár muúntu kiyólla aiccí dé, yían añí onoráre hoóir. Hás gorí baázi ól duniyar modé sapot hoóde yían bicí zoruriyot. Sapot mani ar zonor modot iriya. Ar zonor modot bicí dhoóñr zoruriyot. Onorá bekkúne añár Ruáingga zedikkún néki adijja baf báiyain asó, onorá bekkúne añáre sapot goijjó bóli, modot goijjó bóli añí agaái faijjí dé. Onorá añáre modot nogoittá bóli añí eddúr aní faittám. Índe asé, añí aiccí dé no, onorá añáre ainnó dé. Hétolla onorá bekkúnolla aijja cúkkurbaré zumar modé añí dilor sáte asé Allar hañsé dua saiyum. Onorá bekkúne Allar hañsé dua goríba, añí aró age zai fari fén. Tóile thík asé, aijjar mesej óiye dé báiyain, yían aijjar mesej YouTube. YouTube hoóde sisíba cóo cóo, mani norom ó doro yó, kissúlla doro, kissúlla norom. Kissú YouTube salar, ar kissú yó salaitó sar, ar kissú yó no salar. Tóile salar de ítara tó alhamdulillah cúndor gorí salar. Salaitó sódde noiya natina mani ki kúillo de, ítaralla asé mesej ennan. Onorá diyan diyar fúinno, ki ki zoruriyot, onorá hára age zai fare fán, añí onoráre kissú YouTube or giya, mani ki giyan demak, añí onoráre cíkai dibálla sair. Onorá zodi loi dói dekíle, hámaká incállah ek dinor din onorá kamiyabi zai faribá. YouTube or modé foila cúrur modé ki lage hoilé, onor ek lombor or modé onor Gmail ID zibá asé, ibá táka foribó. Ibá táikke dói dekíle onor Gmail ID tún YouTube sóde, YouTube or modé zeén niki thík Facebook or modé foto toto, video toto tulé, thík héndilla gorí uggúa one video download goríba, upload goríba dé. Mani video one onor YouTube or modé sári diba diya. Tóile video ibá endilla ówa foribó, zeén niki ar zone tuille, añí tuilli, añár video, utar video, utar video hodún hé tuli dódde dekíle, onorá kamiyabi no óiba, híinor modé kissú nái. Tóile zeén niki one bointo sór, hétolla onoré cíyai didde, meérbani gorí one. Añára Ruáingga manúic bicí bák ar zonor video ókkol tuler, yíanor modé goól hái zargói, hétolla cíyai didde baázi ól onoráre añí. Tóile one, onor ekkán video tottaza, mani ki one ze bát háodde, one ze faní háodde, héndilla óileyo video one tuli di faille bout faida asé. Ar zonor maramari, fólana dósanar video, fosara video, tuilla video, inzú one mobile inzú dekíle, one YouTube salai faribá de, YouTube ottú kissú no óiba. Ek, monot táibo de noni, tottaza video tula foribó. Dui lombor or modé YouTube ot thiañ bicí dhoóñr, dholar thiañ. YouTube ot thiañ ainte bicí muckil. Onor address fólana, dósana, akkúa, zakkúa, zeduggún saibar asé, eduggún saibó. Tóile onor thiañ YouTube ottún faiba de. Ehón añára, onorá ki? Honó kissú no óddo. YouTube or modé zeéñtte niki thiañ aibó, onor video r modé advertise aá cúru zehón goríbo, héeñtte onor video r fúañti fúañti onor thiañ yó asé zomibó. YouTube or thiañ, dholar thiañ, bicí dhoóñr thiañ YouTube or thiañ. Gorí zanile, hái zanile, YouTube ottún bála thiañ income gorí fare. Bout bout manúic YouTube loiyéne fori táikke de business, tarár dhoóñr dhoóñr business gorí félaiye de asé YouTube loiyéne. Tóile étolla hoói de ki, onoráttu zodi nile like foille dóti kile, onorá zainno dóti kile ba honókkan mani ki dóro añca de híndilla video tulo, noóile ekkán ferecani óde híndilla video tulo, noóile ekkán kúci óde híndilla video ókkol tula foribó YouTube or modé. Tóile hámaka, noóile bicí añca de híndilla video, noóile bicí ferecani óde híndilla video, noóile bicí kúci óde híndilla video. Híndilla ókkol video ókkol tulile onor mani ki saibó, añcibó, noóile hañdibó, noóile giya goríbou. Te yór modé subscribe baribó onor, onor subscribe zehón baribó, onor viewer baribó. Te YouTube or modé main promote óite ki lage hoilé, monetization óite mottor ki lagibó onottún, 4000 gonta watch time lagibó, hámaka 1000 manúic subscribe lagibó. Zehón onor 1000 subscribe 4000 gonta ói zaiboi, onor mobailor modde one apply goille as better onor thiañ zomibo goi incállah. Tóile aró kissú hotá, YouTube or modde 4000 gonta watch time, 1000 subscriber óile onottu subscriber honó zorurot nái. Onor mobailor modde automatically mane ki wad tákibo subscribe. Din din baribo subscribe. Añár 2 macor modde aijja 4500 subscribe ói giyói. Onora goijjó de ni no goijjó de no hono. Onora añáre support goijjó, onora añáre help goijjó de, support goijjó de, modot goijjó de. Añárar uggwá Rohingya bái át nai, eh? Ítara añárattu bekkúnottu modot goríbar hók asé buli, hé na? Tuíyo subscribe dile ekké, utíyo subscribe dile ekké, utíyo sar video gom ók goi no ók goi. Añí ki endilla hoçé gom video goijjí de asé niya? Endilla diya fora zala video mikká, fora zala manúic to. Tóile endilla ói zaibo. Hotá buijjó né? Te yían onorattún zodi se endilla YouTube salaitó mone hoó de dekíle main point honnán, onora meherbani gorí ane ar zonor video no tuilló, onora nize baze video banai nize baze tuli faille faida asé de copyright, community guideline aile onorattún honó din mane ki YouTube salat táki fariba, YouTube ottu onek kessú no hoiba. Toi hétolla husai di añár Rohingya baf báiyain ókkol, onora bekkúne zani fara fain, onoralla ekkán message anni, yián de asé bála lage de dekíle onora share goró. Incállah añí beci mane ki muúntun aga, aga Allar rahámot beci giya asé. Onora ehón añáre support gorí durainno. Añí beci mane ki onoralla faida óde endilla sis ókkol loi aiccí incállah. Onora support gorí tákiba añáre, añáre modot gorí tákiba. Añí héndilla onoralla faida óde endilla video ókkol anim buli añí aijja cúkkurbar onorar muúntu hoóir. Añí beci no, tobe, ek háfta noóile ba, añí 15 din. Eto dinor bútore onora taajjub ói zaiba goi de héndilla video ókkol añí anim. Añáttun de asé, onorare beci muhábbot lage, onora añáre muhábbot goró de yíanolla buli ba. Onorare añáttu beci muhábbot lage, hás gorí hár uggwá Rohingyare añáttu beci muhábbot lage, añár foranor tukurar decór báiyain onora, añár de asé foranor tukurar decór maa boináin onora. Toi hétolla buli onoralla beci fet fure, onoralla añí beci así zindigi bór, onora añár fúañti tákiba incállah. Añí hámickún onoralla así, aijjar message dur. Muúntu aró gom gom video ainnom incállah, añí ekkán time loi aní ekkán gorí giya gorí no farir. Yíanolla buli onora guccá badan loiba, onora aró só, incállah hámaká kamiyab ói fariba. Assalam.